Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zennán maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot asé raikké buli hoiyóre. Yián tokkán Borma zubanor hóbor ziyán icára di, yiánor maze lekédde, Amerikar raza Donald Trump e hoiyé de Iranore, tui zoldi goríyore surrender gorí féla. Tui zoldi gorí surrender gorí féla, en hoiyóre Amerikar raza Donald Trump e dhomki diyé háre Iranore. Yar baade Israilor uggwá fouji zimmadar, íbaye hoódde hondilla, Iran tor, Ayatollah Khomeini tor hálot asé, Irakor Saddam Hussein, Saddam Hussein dóilla óibo, en hoiyóre Israilor kakuye unji cúk hoódde íbaye uciyari diyóre hoiyé en hoór. Ki hoiyé de? Tor hálot Irakor Saddam Hussein dóilla óibo, en hoiyóre de asé eçé leikké. Te nizottú aró bout lamba gorí leikké, mani Amerikar Donald Trump e de asé Iranore mani lena cá goríbolla goto cómbar din Trump mani aroz goijjé en hoódde. Buijjó né? Iranore lena cá goríbolla aroz goijjé goto cómbar din en hoór. Yar baade aró hoódde hondilla, Israilor de asé military uzi cógoriyat, kakuye uzi cógori íbaye hoódde hondilla tor hálot mani Irakor Saddam Hussein dóilla óibo, en hoiyóre dhomki diyóre hoiyé. Te inor juwab maze de asé Iran hoódde hondilla, hoódde añí thiañ di foicá diyóre besa zai de íba noó. Añí muúmikká aró yattún aró bec gorí tuáñrare maijjum de. Aró yattún aró bec maijjum de. Buijjó né? Ó, elare íba yattún aró bec gorí goijjum de, beci gorí maijjum de tuáñrare hoiyóre uciyari diyóre Irane abbare dhomki diyóre hoiyé en hoór. Hotá buijjó né? Te yar baade ehón hálot de asé Israilor maze, Israilor de Iranor lorai yián eriya. Ehón Iranor maze manúic moijjé de, aijja foijjonto zeddúr óiye, aijja 6 din óiye falla. Israilor hámlar maze Iranor maze manúic moijjé de 224 zon. Yar baade Irane Israilor uore hámla goijjé de, eçé de asé moijjé de 24 zon, 24 zon. Tóile Iranor maze mora beci dehá zar, eçé 224 zon, Israilor maze 24 zon moijjé buliyóre, AP News ottu hoiyé en hoódde riba. Te yián hákikot hotá óilde Donald Trump e de asé Iranore dhomki dide hondilla tui hátiyar dháli féla zoldi gorí. En hoiyóre aroz goijjé en hoór, ar Israilor zibá de asé kakuye uzi cók asé íbaye hoódde hondilla, tui zodi hátiyar no dhálos de óile tor hálot Irakor Saddam Hussein dóilla óibo, en hoiyóre íbaye dhomki diyóre hoiyé. Buzón né? Yíanor juwab maze Irane hoódde hondilla, Ayatollah Khomeini hoódde hondilla, añí thiañ di foicá diyóre besa zai de íba noó. Muúmikká aró mani añár hámlar entezar gor. Añí maijjum de yíanor entezar gor. En hoódde. Buzón né? Añí no tiya garim lorai íba. En hoiyóre hob diriya. Te akéritte zai leikké de zin de asé aijja foijjonto dini torfe manúic maramari maze moijjé. Israilor Iran maze maijjé de eçé 224 zon moijjé, Irani. Yar baade Irane Israil maze maijjé de eçé 24 zon moijjé, en hoiyóre leikké diriya. Te hálot de asé, muúmikká aró beci hóraf óibo de dehá zar, Iran niya no tiyaibó. Te Amerikaye barbar de asé, dhomki ókkol diya de asé, yar age yó onora fúinno, Donald Trump e hoóilde, Teheranottú manúic neli zogói. Zoldi gorí 24 góntar bútore Teheran sári manúic cóorottú sári zogói en hoiyóre, zettót maze hoiyé, Iranottú ki hoiyé? Irane yíanor juwab maze ki hoiyé? Fura Israilottú, Israil ókkol tuáñra dec sári zogói. Ar noóile tuáñrar honó háin no óibo. Mane Donald Trump e hoiyé de bana Teheranottú neli zaibo illa. Lekin Iraniya ki hoiyé? Fura Israilottú Israil ókkol neli zogói. Tuáñrar, ehón tuáñrar háir ar mumkin no óibo. Tuáñrar dáibolla rasta no óibo. Zoldi gorí Israil sári tuáñra zogói. Buijjó né? Te zeén hotár héen juwab. Te ehóno Donald Trump abbar hoódde Iranore tui lena cá gor, tui mani surrender gorí féla. Yíanor juwab maze ki hoór? Añí thiañ di foicá di besa zai de íba noó. Muúmikká aró fiçar entezar gor. Añí marat táikkum. Eén hoódde, buijjó né? Te aró eçé bout lamba likké, sigon sigon hotá ókkol, zará Burmese fori zano, onora fori zaile buzi fariba. Halot mumikká hóraf bade gom ói no faribo fán en lager. Ar ekkán hotá añí nizottu hoi.